Me quedé mirando cómo el martillo caía una y otra vez sobre las baldosas del jardín. Cada golpe único de la traición que me había arrancado el alma. Mientras los compradores, esos buitres con sonrisas falsas, cruzaban la verja con contratos en mano. Mis padres, esos dos monstruos que me criaron con promesas de lealtad familiar, habían vendido mi estanque. Mi sueño de 50.000 euros invertidos gota a gota, a mis espaldas, como si yo fuera un estorbo en su ruina financiera. Y en ese instante, con el sol de Sevilla quemándome la piel, juré que su codicia les costaría no solo el dinero, sino el último aliento de dignidad que les quedaba. El aire de Andalucía en julio es un horno que te cuece vivo, pero ese día, en la finca familiar de las afueras de Sevilla, el calor que me abrasaba no venía del sol implacable, sino de la bilis que subía por mi garganta como veneno. Me llamo Javier Ruiz, tengo 32 años, y hasta esa mañana creía que mi vida era un tapiz tejido con hilos de esfuerzo y lealtad. Iluso. Todo se deshilachó con una llamada anónima, la voz de un vecino chismoso que, por lástima o por morbo, me alertó: Javi, tu estanque. Lo han vendido. Los papeles se firmaron ayer. Mi estanque. No era solo un charco de agua cristalina rodeado de olivos centenarios, era mi redención. 5 años atrás, después de que el banco me embargara el piso en el centro por una mala racha en el negocio de importación de vinos, culpa de la crisis del 2008 que aún nos lastraba, había vendido todo lo que tenía: el coche, las joyas de mi difunta abuela, incluso el reloj de oro que mi padre me regaló en mi comunión. 50.000 euros, ahorrados con noches en vela calculando márgenes, contactos en Jerez y un préstamo usura que me dejó cicatrices en el alma. Con eso, transformé el jardín trasero de la casa familiar en un oasis, un estanque ecológico, con filtros solares y peces koi importados de Japón, que alquilaba para bodas y eventos privados. Generaba 10.000 al mes, netos. Y era mi boleto de salida de la sombra de mis padres. Ellos, Antonio y María Ruiz, eran el epítome de la España de los 70. Trabajadores incansables que habían levantado la finca de la nada tras la dictadura, con viñedos que ahora languidecían por la sequía y deudas que se acumulaban como arena en el desierto. Mi padre, con su bigote canoso y manos callosas de podar uvas, siempre había sido el pilar estoico. Mi madre, con sus ojos verdes que ahora veían fantasmas en cada factura, la que tejía las mentiras para mantener la paz. Tenían un hijo mayor, mi hermano Carlos, el éxito de la familia, abogado en Madrid, casado con una heredera, que nos visitaba 2 veces al año con regalos caros y consejos condescendientes. Yo era el segundón, el que se quedó para cuidar la casa, el que cargaba con el peso invisible. Corrí desde el mercado de Triana, donde acababa de cerrar un trato para un catering de paella, con el teléfono temblando en mi mano sudada. La verja de hierro forjado, oxidada por el salitre del Guadalquivir cercano, chirrió como un lamento cuando la empujé. El jardín estaba intacto, las bugambillas rosadas trepaban por los muros blancos, las palmeras susurraban con la brisa, y allí, en el centro, mi estanque brillaba como un espejo bajo el cielo azul. Pero entonces los vi: 2 hombres en traje, con carpetas de cuero, y una mujer con gafas de sol oversized, paseando como si ya fueran dueños. Mi madre estaba con ellos, sonriendo con esa mueca forzada que usaba para vender limones en el pueblo. ¿Qué coño hacéis aquí?, grité, mi voz rompiendo el silencio como un trueno. Mi madre se giró, pálida como un fantasma, y los compradores, un promotor inmobiliario de Málaga y su socia, se detuvieron, incómodos. Javi, hijo, no es lo que piensas, balbuceó ella, extendiendo una mano temblorosa. Mi padre salió de la casa, con una botella de manzanilla en la mano, como si eso pudiera apagar el incendio que yo estaba a punto de desatar.
Lo es todo lo que pienso, respondí, avanzando hacia ellos. El promotor, un tipo rechoncho llamado López, levantó una ceja. Señor Ruiz, somos los nuevos propietarios. Su familia nos ha transferido la propiedad del terreno adjunto, incluyendo el estanque, por acuerdo mutuo. Acuerdo mutuo, sin mí. Ese estanque es mío. Lo construí con mi sangre. Las palabras salían como balas, y sentí el primer golpe de la traición en el pecho, un puñetazo que me dejó sin aire. Mis padres habían falsificado documentos. Habían usado mi ausencia en un viaje a Barcelona para firmar la venta. 50.000 euros de mi inversión, evaporados en un soplo para tapar sus deudas con el banco, que amenazaba con embargar la finca entera. El caos estalló. López llamó a la policía por alteración del orden, pero yo ya había agarrado el azadón del cobertizo. El primer golpe fue contra una maceta de geranios, tierra volando como confeti sangriento. Esto es por cada mentira que me contasteis, bramé, mientras mi madre sollozaba en el suelo. Rompí las fuentes de mármol que mi abuelo talló. Destrocé las pérgolas de jazmín que perfumaban las noches de verano. Los compradores huyeron despavoridos. Pero no antes de que López gritara: «Estás arruinando una propiedad de 200.000. Te demandaremos». Cuando la policía llegó, con sus luces azules parpadeando contra el sol cegador, yo estaba sentado en el borde del estanque, cubierto de barro y lágrimas, el agua ahora turbia por los escombros. Mis padres me miraban desde la puerta, no con ira, sino con una culpa que les devoraba los ojos. «Hijo, lo hicimos por ti», murmuró mi padre, pero sus palabras eran cenizas en mi boca. Esa noche, en la comisaría de Nervión, mientras firmaba una denuncia por daños que me costaría un ojo de la cara, juré venganza. No la clase barata de puñetazos, no. Algo que les quitara el suelo bajo los pies, que les hiciera sentir el vacío que ahora me ahogaba. Llamé a Carlos, mi hermano el perfecto, que contestó con su tono de superioridad: «Javi, ¿otra vez con dramas familiares? Ven a Madrid. Déjate de tonterías». Él sería mi puente, mi troyano, sin saberlo. Los días siguientes fueron un torbellino de abogados y facturas. El promotor demandó por 100.000 euros en daños, y mis padres, en un arrebato de hipocresía, me culparon a mí por explotar la finca. Pero en las noches, solo en mi habitación con olor a azahar marchito, planeaba. Investigaría sus deudas, sus secretos. Descubrí facturas de juego de mi padre en casinos de Marbella, y rumores de que mi madre había tenido un affair con el banquero local para renegociar préstamos. La familia Ruiz no era un bastión, era un castillo de naipes. El primer paso de mi venganza fue sutil: anulé todos los contratos de alquiler del estanque, dejando a mis padres sin ingresos residuales. Luego, contacté a un detective privado en Córdoba, un tipo curtido llamado Morales, que por 2.000 euros me prometió desenterrar el pasado. «Todos tienen esqueletos, chico», me dijo con una sonrisa torcida. «Y los míos, oh, cómo dolerían». Mientras el sol se ponía sobre el Guadalquivir, tiñendo el cielo de rojo sangre, supe que esto era solo el principio. La traición no se lava con disculpas, se paga con fuego. El detective Morales era un sabueso con cara de galgo envejecido, ojos hundidos por noches de vigilancia y un cigarro eterno entre los labios que olía a tabaco negro y remordimientos ajenos. Nos encontramos en un bar de la Macarena, uno de esos tugurios con azulejos agrietados y jamón colgando del techo como cadáveres en una carnicería. «Tu padre no es el santo que finge», me soltó mientras pedía un fino. «Deudas de juego, 100.000 en el casino de Marbella. Más intereses que un usurero. ¿Y tu madre?» Digamos que el banquero no le renegoció préstamos solo por caridad. Escuché en silencio, el vaso de manzanilla temblando en mi mano,
Mientras él desplegaba fotos granuladas, mi padre en una mesa de blackjack. Sudoroso y desesperado, mi madre saliendo del hotel de Sevilla con el banquero. El pelo revuelto y una sonrisa culpable. No era solo codicia, era podredumbre. Una familia carcomida desde dentro. ¿Y el estanca? Pregunté. Mi voz un hilo. Lo vendieron para tapar un agujero de 200.000. El promotor es un pez gordo, pero ellos creyeron que era su salvación. Salí de allí con el estómago revuelto. El sol de mediodía golpeándome como un verdugo. Volví a la finca caminando. Las calles empedradas de Sevilla, resonando con mis pasos furiosos. La ciudad, con sus catedrales góticas y patios floridos, parecía burlarse de mí. ¿Cómo podía tanta belleza esconder tanta ruina? En casa. Mi madre intentaba la reconciliación con una paella humeante, pero yo la ignoré, subiendo directo a mi cuarto. Allí, entre libros polvorientos de Machado y fotos amarillentas de infancia, tracé el plan. La venganza no sería un arrebato, sería una sinfonía de dolor. Nota a nota. Primero, el dinero filtraría las deudas de mi padre a los acreedores, asegurándome de que los casinos lo acosaran sin piedad. Segundo, el honor, el hacer de mi madre llegaría a oídos del pueblo. No con chismes, sino con pruebas irrefutables, anónimas, para que la vergüenza la devorara viva. Tercero, la familia involucraría a Carlos, haciéndole creer que era el Salvador, solo para que descubriera la verdad y se volviera en su contra. Pero el odio es un fuego que quema al que lo porta. Esa noche, soñé con el estanque, el agua clara convirtiéndose en sangre. Los koi flotando boca arriba como almas perdidas. Me desperté sudando, con el corazón latiendo como un tambor flamenco. Abajo, oí a mis padres discutiendo en susurros. Si Javier se entera de todo, nos matará, dijo ella. Ya lo hizo. Vendiendo el alma por unas fichas, replicó él. Sus palabras me helaron de todo. ¿Qué más escondía? Al día siguiente, visité a Carlos en Madrid. Un viaje en AVE que me costó un riñón pero valió cada euro. Él me recibió en su ático de Salamanca, con vistas a la Castellana, rodeado de arte moderno y una esposa rubia llamada Elena que olía a Chanel y prejuicios. Hermano, pareces un fantasma, dijo, sirviéndome un Rioja caro. Le conté la venta del estanque, editando la verdad para que sonara como negligencia, no traición. Ellos necesitan ayuda. Carlos, tú eres el abogado. Rescátalos de esta ruina. Sus ojos brillaron con esa mezcla de lástima y superioridad que tanto odiaba. Por supuesto, Javi. Pero ¿por qué no lo manejaste tú? Siempre el mártir. Le di las fotos del detective, enmarcadas como preocupación filial. Mira esto. Deudas. Secretos. Si no intervenimos, la finca se pierde. Él juró investigar, prometiendo un acuerdo extrajudicial con el promotor. Yo sonreí, sabiendo que le había plantado la semilla del veneno. De vuelta en Sevilla, el twist de mi plan comenzó a germinar. Morales llamó. ¿Hay más? Chico. Tu estanque no era solo tuyo legalmente. Tu padre lo registró a nombre de la familia hace 10 años, antes de que invirtieras un duro. Fue una trampa desde el principio. El mundo se inclinó. ¿Una trampa? Recordé las noches en que mi padre me animaba a invertir, prometiendo es tuyo para siempre. Mentiras sobre mentiras. La furia se transformó en algo más oscuro, una obsesión que me consumía. Empecé a sabotear sutilmente. Desvié llamadas de clientes potenciales para la finca. Esparcí rumores en el mercado de Triana sobre la maldición del jardín roto. Mi madre adelgazaba a ojos vista. Mi padre bebía más. Y Carlos, desde Madrid, presionaba con faxes y correos que yo interceptaba. Pero el conflicto interno me carcomía. ¿Era venganza o autodestrucción? En un momento de debilidad,
Visité el estanque la hora vallado por el promotor y toqué el agua, fría como el olvido. Lágrimas cayeron, mezclándose con el reflejo de un hombre roto. Una semana después, el primer golpe cayó, los casinos enviaron matones a la finca. Mi padre, acorralado en el patio, les suplicó tiempo, pero ellos rompieron una ventana, un eco de mi propio arrebato. Lo vi todo desde las sombras, el corazón dividido entre triunfo y náusea. Esto es por ti, viejo, murmuré. Pero en el fondo, sabía que el precio lo pagábamos todos. Sevilla en agosto es un horno de secretos, donde el calor obliga a la gente a esconderse en patios sombreados. Pero mis sombras eran internas, un laberinto donde cada giro revelaba una nueva traición. Carlos llegó un viernes por la tarde, su Audi reluciente aparcado junto a los olivos marchitos, trayendo consigo el aroma de la capital y la ilusión de salvación. He negociado con López, anunció en la cena, mientras mi madre servía gazpacho con manos temblorosas. Reducirán la demanda a 20.000 si pagáis en cuotas. Pero el estanque es irreversible. Mi padre gruñó, hundido en su silla de mimbre, el bigote empapado en vino. Todo por ese maldito charco. Javi, si no hubieras invertido como un loco. Sus palabras fueron un fósforo en gasolina. ¿Loco? ¿Loco por creer en esta familia? Vosotros me robasteis, papá. 50.000 de mi sudor, vendidos como ganado. La mesa se congeló, mi madre dejó caer una cuchara. Él tintineó un presagio. Carlos intervino. El pacificador eterno, basta. Los dos. Somos familia. Elena y yo cubriremos el 10% inicial. Su generosidad era un anzuelo que yo había cebado. Esa noche, mientras ellos dormían, saqué su portátil un truco aprendido de un amigo informático en el barrio de Santa Cruz y envié las fotos del affair de mi madre a su correo personal. Con una nota anónima, la verdad duele más que las deudas. Al amanecer, su llamada fue un huracán. Javi, ¿qué es esto? ¿Mamá con un banquero? Estás loco. Fingí shock, no sé. Hermano. Morales lo encontró. Pensé que debías saberlo antes de meterte en el barro. Su ira era música, acusaciones volaron por teléfono. Y colgó jurando no volver. El plan avanzaba. Pero el precio era alto. Mi madre, enterándose por un chisme del pueblo, yo había accidentalmente filtrado una foto. Se encerró en su habitación. Sollozos filtrándose por las paredes como lluvia en sequía. La encontré allí, acurrucada en la cama. El rosario de mi abuela entre dedos huesudos. Hijo, fue un error. El banquero prometió salvarnos, pero solo nos hundió más. Por primera vez, vi grietas en su armadura. No era la villana monolítica que imaginaba, sino una mujer rota por años de sacrificios. ¿Salvarnos de qué? De vuestras mentiras. Ella lloró, confesando fragmentos. El juego de mi padre empezó tras la muerte de mi abuelo. Un vicio que devoró los ahorros, el hacer. Un desesperado trueque por tiempo. El estanque. Lo registramos a nombre familiar para protegerte, Javi. Si fallabas, no perdieras todo. Protegerme. La palabra me revolvió las tripas. ¿Protegerme robándome? Salí furioso, conduciendo sin rumbo por la carretera a Córdoba. El paisaje de olivares un borrón verde. En una gasolinera. Llamé a Morales, profundiza. Quiero todo. El río. Seco, cuidado, chico. La verdad a veces es un boomerang. 2 días después, llegó el paquete, documentos amarillentos, actas notariales. El twist me golpeó como un tren. El estanque no era solo mío por inversión. Mi padre había falsificado mi firma inicial para registrarlo. Pero había más. 20 años atrás, antes de nacer yo, mis padres habían perdido un hijo mayor en un accidente de coche, un secreto que nunca me contaron. El estanque, en su mente retorcida,
Era un homenaje a él. Un lugar de paz que yo profané al convertirlo en negocio. Venderlo no era solo codicia, era exorcizar un fantasma que yo, sin saberlo, había despertado. El shock me paralizó. ¿Venganza contra qué? ¿Contra padres que enterraban duelo con mentiras? La PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Edenweb se mezcló con piedad. Un cóctel tóxico. Decidí pausar el plan, pero el momentum era imparable. Los rumores se extendieron, el pueblo susurraba sobre la viuda adúltera y el jugador arruinado. Mi padre, acorralado por cobradores, vendió el tractor familiar, y en una pelea ebria, me confrontó en el patio, tú lo soltaste todo. Bastardo, ¿quieres vernos en la calle? Su puño rozó mi mejilla. El primer golpe físico. Lo empujé, cayendo él entre las ruinas del jardín. Merecéis peor, escupí, pero mis palabras sonaban huecas. Carlos regresó, no como salvador, sino como juez. Has destruido todo, Javi. Elena se divorcia si no cortamos lazos. Su traición de elegir el escándalo sobre la sangre me dolió más que la venta. En esa cena tensa, con velas parpadeando como almas en pena, el conflicto estalló, acusaciones, platos volando. Mi madre desmayándose en el suelo de baldosas frías. La ambulancia llegó con sirenas que rasgaron la noche sevillana. Y en el hospital, mientras los médicos la estabilizaban, mi padre me miró con ojos muertos. Mátanos de una vez, hijo. ¿Es lo que quieres? No, quería justicia. Pero la línea entre venganza y monstruosidad se difuminaba. Esa noche, solo en la sala de espera, con el olor a desinfectante quemándome las fosas nasales, planeé el siguiente acto, demandar a mis padres por fraude, usando los documentos de Morales. Sería legal, limpio, pero irreversible. El clímax se acercaba, y con él, el vacío que devora al vengador. El Hospital de Sevilla, con sus pasillos blancos y fluorescentes que zumban como avispas enfurecidas, es el lugar donde las familias se deshacen como tapices viejos. Mi madre yacía en una cama, conectada a monitores que pitaban su fragilidad, mientras mi padre merodeaba como un lobo herido, negándose a mirarme. Carlos se había ido. Su adiós un portazo que resonó en mi alma. No vuelvas a llamar, había dicho antes de subir a la B. La familia Ruiz, antaño unida por la sangre y el vino, ahora era un campo minado. Decidí actuar. Al día siguiente, con el sol filtrándose por las persianas del hospital como cuchillos de luz, contraté al abogado de Carlos irónicamente para la demanda. Fraude patrimonial. Falsificación de documentos. Le expliqué al letrado, un tipo seco llamado Vargas. Quiero mi inversión de vuelta. Más daños morales. Él asintió, tomando notas en una libreta de cuero. Es sólido, señor Ruiz. Pero prepárese para la guerra familiar. La ley no perdona lazos de sangre. La notificación llegó esa tarde. Un mensajero en moto dejando el sobre en la finca como una bomba de relojería. Oí el grito de mi padre desde la cocina. Hijo de puta, nos demandas. Corrí, pero era tarde. Él ya había rasgado el papel. Venas hinchadas en el cuello. 50.000. Eso no cubre lo que te dimos, techo, comida, vida. Su rabia era un volcán, pero la mía era hielo, me distes mentiras. El hijo perdido, el registro falso. Cuanto más ocultáis. Se congeló, el color drenándose de su rostro. El niño. ¿Cómo lo sabes? El secreto salió como Paz, mi hermano mayor. Miguel, muerto a los 5 años en un choque con un camión borracho. Mis padres, destrozados, me concibieron un año después como reemplazo, pero el duelo los pudrió. El estanque era para él un lugar de paz. Tú lo convertiste en oro, y nos obligaste a venderlo para salvar lo poco que queda. Sus palabras me atravesaron, no traidores puros, sino supervivientes rotos.
Pero el perdón no venía, el daño era profundo. La demanda desató el infierno. El pueblo, con su lengua viperina, amplificó los rumores, los ruiz. Unos ladrones en su propia casa. Clientes huyeron de los viñedos. El banco congeló cuentas. Y mi madre, dada de alta, se volvió un espectro, vagando por el jardín roto murmurando oraciones. Intentó suicidarse una noche, tragando pastillas de un frasco olvidado. La encontré a tiempo. Vómito en los labios. Ojos vacíos. Perdóname, Javi. No merecemos tu odio. La abracé entonces. Un momento de debilidad donde el vengador se quebró. Pero al amanecer, la furia regresó. El odio es vuestro regalo, le dije. El conflicto se extendió al ámbito social. El promotor López, enterado de la demanda, contraatacó con una querella por difamación, alegando que mis rumores habían espantado inversores. Tuve que testificar en un juzgado de Sevilla, bajo el crucifijo de madera que parecía juzgarme. Señor Ruiz, ¿motivó usted la destrucción del jardín por rencor personal?, preguntó el fiscal, un hombre con corbata roja como sangre. Por justicia, respondí, voz firme. Pero el jurado, vecinos disfrazados de neutralidad, me miró con piedad. En medio del caos, apareció un personaje inesperado, Ana, mi ex de la universidad, ahora periodista en El Correo de Andalucía. Nos encontramos en un café de la Alameda, su pelo negro cayendo como una cascada, ojos cafés que aún me desarmaban. Oí sobre la finca. Javi, necesitas un medio para tu versión. Su oferta era un salvavidas. O una trampa. Le conté todo: la traición, el secreto del hermano. Y ella escuchó, mano en la mía. Es drama puro. Puedo escribirlo, pero duele exponer heridas. Dormimos juntos esa noche, en su piso con vistas al río, cuerpos enredados como raíces. Pero al amanecer, el sexo fue olvido temporal. Ayúdame a publicarlo, le supliqué. Ella accedió, pero advirtió: la prensa en España devora familias. El artículo salió una semana después: la traición del Oasis, una familia sevillana al borde del abismo. Detalles crudos, fotos del jardín destruido, testimonios anónimos. Fue un terremoto, llamadas de reporteros, vecinos apedreando la verja. Y mis padres, acorralados, me confrontaron en el salón. Nos has matado en vida, gritó mi padre, puños cerrados. Mi madre, con voz rota: el niño. Miguel te habría odiado por esto. Sus palabras fueron el catalizador. La PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Edenweb XPLOTO en lágrimas. Un abrazo forzado donde el perdón asomó, pero yo lo rechacé. Demasiado tarde. El clímax se cernía, el juicio principal en 2 semanas, con testigos que desenterraban más secretos. Morales llamó: encontré algo grande. El accidente de Miguel. No fue borracho. Tu padre conducía ebrio. El mundo se derrumbó. Mi padre mató a su propio hijo. El twist me dejó sin aliento, transformando la venganza en juicio moral. Ahora, no solo pagaban por el estanque, pagaban por un pecado original. El juzgado de Sevilla, con sus columnas de mármol y bancos de madera pulida que crujen bajo el peso de las verdades, era el escenario perfecto para el clímax de mi tragedia personal. El aire olía a cera de abeja y desesperación. Y el juez, un hombre canoso con gafas de montura metálica, golpeó el mazo para abrir la sesión. Caso Ruiz contra Ruiz, fraude y daños patrimoniales. Mi abogado Vargas se levantó. Voz resonando: señoría. El demandante invirtió 50.000 euros en un activo familiar, falsamente registrado, vendido sin consentimiento. Mis padres estaban al otro lado. Mi padre con traje raído que le colgaba como piel suelta. Mi madre aferrada a un pañuelo bordado. Ojos rojos de noches sin sueño. Carlos no vino. Su silencio era un muro. López, el promotor,
Testificó primero. Su voz untuosa. El señor Javier destruyó propiedad valorada en 200.000 por puro rencor. Es un hombre inestable. El jurado murmuró. Y yo apreté los puños bajo la mesa, el corazón latiendo como un bombo en una procesión de Semana Santa. Luego vino mi turno. Subí al estrado, jurando sobre la Biblia con mano firme, y descargué la inversión, las mentiras, el jardín roto como catarsis. No busco ruina, solo justicia. Pero el twist de Morales ardía en mi bolsillo, el accidente de Miguel. Esperé el momento, cuando mi padre testificó, balbuceando excusas sobre errores pasados. Señor Ruiz, interrumpí desde mi asiento. Hábleme de Miguel. Fue un borracho. ¿O usted al volante? Ebrio de ginebra barata. El silencio fue ensordecedor. Mi padre se desplomó, rostro ceniciento, mientras el juez ordenaba orden. Mentira, gritó, pero sus ojos lo traicionaban. El tribunal estalló en susurros. Mi madre sollozó abiertamente, cubriéndose la cara. Vargas presentó los documentos de informes policiales ocultos, testigos silenciados por vergüenza familiar. El juez suspendió la sesión, pero el daño estaba hecho. Fuera. Reporteros como Ana me asediaron. ¿Es verdad lo del hijo muerto? ¿Venganza o verdad? Esa noche, la finca era un mausoleo. Mi padre se encerró en el cobertizo, saliendo con una escopeta de caza oxidada. No para mí, sino para sí mismo. Acaba con esto, Javi. Rugió. Cañón contra la sien. Corrí, forcejeando el arma. Un disparo accidente astillando una viga. Basta. ¿Quieres unirte a Miguel? Cayó de rodillas. Confesando entre lágrimas, conducía yo. Una curva traicionera. La botella para olvidar deudas. Tu madre lo supo. Y por eso el afer. Culpa compartida. El peso de generaciones me aplastó. No eran villanos, sino prisioneros de su propio infierno. Mi madre, oyendo todo, se unió. Te quisimos proteger de esto. El estanque era expiación, no trampa. Pero las palabras no borraban el robo, la humillación. La abracé, un nudo de cuerpos rotos, y por un instante, el odio cedió a la compasión. Ana llegó entonces, micrófono en mano para un seguimiento, pero vio la escena y lo apagó. Javi, esto es demasiado. Para, o te consumirá. Su beso fue salado de lágrimas, un recordatorio de vida más allá de la ruina. Pero el clímax no terminó allí. Al día siguiente, Carlos apareció, no como enemigo, sino como mediador forzado por Elena. La prensa nos destroza a todos. Retira la demanda, o perdemos la herencia. Su ultimátum era el último clavo, dinero sobre sangre. Rechacé, la herencia es veneno. El juicio reanudó, el jurado deliberando horas que parecieron eternas. El veredicto, a mi favor. Devolución de 50.000 más daños. Pero con una advertencia, la familia no se demanda sin consecuencias. El triunfo fue amargo. Mis padres firmaron hipotecando la finca, quedando en la ruina. Y yo, con el cheque en mano, sentí vacío. El twist final, en los papeles, descubrí que Miguel no era mi medio hermano, era adoptado. Y mis padres me lo ocultaron para unirnos. Otra capa de mentiras. La PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Eden Web se evaporó en H símbolo 1 de 1 y H símbolo 1 ADN había vengado. ¿O solo multiplicado el dolor? Sevilla en septiembre trae un alivio traicionero. Brisas del Atlántico que susurran promesas de otoño. Pero para mí, solo traían ecos de lo irreversible. El cheque de 60.000 euros ardía en mi bolsillo mientras conducía por la A4 hacia Cádiz, huyendo de la finca como un criminal de su crimen. Detrás, mis padres empacaban lo poco que quedaba, una maleta con fotos desvaídas, el rosario de mi abuela, y el fantasma de Miguel que ahora nos perseguía a todos. La demanda ganada era victoria pírrica, la familia.
Un cadáver que yo había diseccionado. Me instalé en un piso modesto en el casco antiguo de Cádiz, con vistas al mar que rugía como mi conciencia. Ana me siguió, su periodismo convertido en refugio. Noches de vino y cuerpos entrelazados donde el sexo era bálsamo temporal. Has ganado, Javi, murmuraba ella, trazando cicatrices invisibles en mi pecho. ¿Pero a qué costo? El costo era un abismo, llamadas ignoradas de Carlos, quien se divorciaba en medio del escándalo, mi padre. Internado por depresión alcohólica en una clínica de Málaga, mi madre. Vendiendo limones en el mercado para sobrevivir. Su orgullo hecho jirones. La reacción en cadena fue implacable. El artículo de Ana, ahora un libro en gestación, atrajo lectores morbosos, pero también demandas por invasión de privacidad. El promotor López quebró, su empresa hundiéndose por la mala prensa, y en un giro irónico, me ofreció un puesto en su ruina. Reconstruye el estanque, chico. Redímete. Rechacé, el agua ya no me traía paz, solo recuerdos de golpes y lágrimas. Meses después, visité a mi padre en la clínica, un edificio blanco aséptico con jardines que moqueaban el nuestro destruido. Estaba demacrado, el bigote gris como ceniza, pero sus ojos, por primera vez, eran claros. Perdóname, hijo. Maté a Miguel, y a ti te maté lento. Su confesión fue catarsis, un río de palabras sobre culpa, deudas como metáfora de pecados. Lloramos, un abrazo torpe que sellaba heridas, pero no las curaba. El estanque. Cómpralo de vuelta si puedes. Hazlo por él. Lo intenté. Con parte del dinero, contacté a los nuevos dueños un hotel boutique que lo había integrado en su spa. Negociaron duro, pero cedieron por 80.000, pedí un préstamo, vendiendo mi coche nuevo, y el estanque volvió a ser mío. Lo reconstruí no como negocio, sino como memorial, coi nuevos. Una placa con por Miguel y los perdidos. El agua fluía clara, pero yo sabía que las manchas no se lavan. El twist final llegó en Navidad. Una carta de mi madre, hemos vendido la finca a un vecino. Nos mudamos a un piso en Triana. Carlos nos visita ahora. Dice que Elena se arrepintió. La reconciliación era frágil, un puente de papel. Fui, y en la cena al paella sencilla, sin lujos, hablamos sin barreras. Te odiamos por exponernos, dijo mi padre, pero te queremos por recordarnos quiénes éramos. El perdón no fue eufórico, fue quieto, como el Guadalquivir al atardecer. Hoy, camino por el jardín restaurado, el sol calentando mi piel como un viejo amigo. La venganza me dio justicia, pero me robó inocencia. Soy Javier Ruiz, superviviente de una familia rota, y en cada ola del estanque, oigo el eco, la traición duele, pero el amor, torcido, duele más. Y en esa verdad, encuentro paz, no absoluta, sino suficiente para seguir.